l'associe pas forcément au club des 27, ces artistes morts à 27 ans. Pourtant, cette artiste a changé le paysage musical togolais et elle aussi a vécu une fin tragique à l'âge de 27 ans. Voici l'histoire de Bella Bello. Le 1er janvier 1945, la petite Georgette Nafiatou Adjoavi Bello voit le jour à Tsévié, une ville située au nord de Lomé, la capitale du Togo. Elle est l'aînée d'une famille de 7 enfants et très tôt sa belle voix est repérée. On l'appelle alors pour chanter dans des fêtes privées ou des manifestations culturelles locales. Mais la musique reste pour elle une passion, un divertissement, pas forcément un métier. La jeune femme décide donc de suivre une formation en secrétariat à Abidjan, en Côte d'Ivoire. En parallèle, elle suit des cours de solfège et continue de chanter quand même quand les occasions se présentent. Un jour, elle est repérée et appelée pour participer aux célébrations de l'indépendance du Bénin, pays voisin de ses terres natales. Encore étudiante, elle accepte de se produire et à partir de cette année 1965, plus de doute, elle va devenir chanteuse. Un an plus tard, elle représente le Togo au premier festival mondial des arts nègres de Dakar au Sénégal. Le public assiste à la naissance de Bella Bello. L'artiste rencontre aussi à ce moment-là Manu Dibango, immense saxophoniste et chanteur camerounais. Et puis tout s'enchaîne. À 21 ans, elle est reconnue comme une des grandes voix du continent africain. Et en quelques années à peine, on diffuse du Bella Bello à la radio et on peut l'entendre et la voir sur les scènes de Rio, de Paris, d'Athènes et un peu partout dans le monde. Le Togo assiste à l'ascension d'une star qui porte haut et fier les traditions de son pays natal. Elle chante essentiellement en mina, sa langue maternelle, et porte des tenues en wax, le tissu africain coloré. Bella Bello transmet au-delà des frontières togolaises sa culture et sa musique, un mélange de chansons africaines modernes et de blues. En 1969, la Togolaise se rend au Festival panafricain d'Alger où elle rencontre une de ses grandes inspiratrices, la chanteuse sud-africaine Myriam Makeba. Cette même année, elle enregistre son premier album, Rokia, et ses premiers succès comme le titre Zélié. Vous écouterez également Zélié, qui est une chanson de réjouissance des jeunes filles au clair de lune. Un album travaillé main dans la main avec le musicien Manu Dibango. Les deux artistes collaborent régulièrement depuis leur première rencontre, mais Bella Bello sait aussi s'émanciper des autres. Elle écrit, elle compose et elle fonde un orchestre appelé Gabada qui la suivra sur certaines tournées. En 1973, c'est justement pour préparer une grande tournée aux États-Unis qu'elle prend la route direction Tsévié, sa ville natale, pour y retrouver Manu Dibango. Bella Bello n'arrivera jamais à destination. Elle meurt dans un accident de la route. Elle avait 27 ans et un brillant avenir devant elle.
Il nous reste aujourd'hui ses chansons, sa voix grave et quelques vidéos qui témoignent du talent de cette jeune artiste togolaise, peut-être l'une des plus grandes que le pays a connues.